Өтөкүннән мен атым сейел, мен бүгін әхияға анан 12-ден аттақ ұрыпын разбордан көндерім. Онюр инструментім укулеле, гавайская гитара. Барық оғы төт аккорда ұры, онан чапчеке болуға бойын бұртын көттіреуім. Оны бастан ұлан етінерем. Кені ән олық ұттан, арбыты ғарарадынан, әйген құған ұлан, ерге оларын Tahan kini en olokutan arbtigar en attigar öretinden ılan ügüne yigin vaskutan kemsetti migin dene tapına yigin benim bolardın keteye oyin курдук разбор болуга буйру экенин. Мен болана үрдүк ылдыр боломун капатастырбын, икки скрипка тутабын манна. Багар эхе болана боманы капатастырда хоган якызын сөп просто. 4 аккорд бастан болана G. Бастан оңур бутугар. Кени эн оло кутан. Окенттен болана D M. Арбыты ғарарадынан Олар тауыт аккорд бұзын На И Эм Әйген куған ұлан Олар тұбыт на Си Бірге оларынны тахан Дальше Кені ән ола құттан Арбыты ғарарадынан Өретінан ұлан Үгінәйген Скутан. Антон болан шестеркага көһәбит. Удара болланан алара алара, үһә үһә, алара үһә. Кәсәтте мигенди. Дәне тапында икен. Бәлем болар кеткәдә Припев боя атын хавос кырытык, бастан буллана удар, шипок, заглушка, шипок, шипок, заглушка. Угу. Бастан буллана вниз, шипок, заглушка, шипок, шипок, заглушка. Вниз, вниз. Блин, рынок это бирке бараха. Сораганга солан ылан, эйген кухан ылан, бүгүнү эйген кытары атаран, аксыны ый кыратык сылтан. Сораганга солан ылан, миндигес аста астан, бүгүнү эйген кытары атаран, аксыны ый кыратык сылтан. Она бастыкы чаха ыры, оны икес чаха инни ше робына барар. Анан эхини кытары сиел голден, ырыбын истин, мақтал. Күндік арачылар бұл видеоны нығар абучайшы үгілелеға ссылка бар, оны кейрен көрін.